Bin ta sigui e desaroyo aki hopi di serka. Kolega Minister Dowers a tuma akshon kontra e aktividat aki. Di nos banda algo ku ta importante ku Aruba ta un destinashon turístiko. Nos ekonomia ta basá riba turismo. Un di e aspektonan ku ta hasi turismo importante na Aruba pero tambe ta abilitá turismo ta e sentido di seguridat. Nos bishitantenan ku ta bini Aruba ta sinti nan mes sigur. I nos tin ku garantisá kinan ku nan no ta eksponé nan mes na risikonan ku por daña e reputashon di Aruba komo un di e islanan ku e sentido di seguridat mas haltu den den Karibe pero tambe den mundu. Di nos banda nos a ekspresá na vários okashon ku nos a sostené kolega Dowers den e proseso aki, mas ku klaro e mester ta un aserkamentu balansá pasobra bo tin diferente komersiantenan tambe ku a hasi invershon den e aktividat aki. Hopi di nos bishitantenan ta esnan ku ta hasi e tipo di aktividat aki komo eksperiencia akinan na Aruba, pero mas ku klaro nos tin un reputashon pa kuida, nos tin ku kuida nos bishitantenan ku ta bini Aruba tambe, hopi bes kuida nan di nan mes tambe, pasobra e tipo di aktividatnan aki nan por eksponé nan mes na risikonan, tin vários insidentenan kaba ku a sosodé i den e kuadro aki nos kier evitá pa mas insidentenan sosodé. Esaki den mi kaso, den nos pensamentu, mas ku klaro bo mester tin òrdu, bo mester tin reglanan den bo pais, bo mester tin òrdu den bo pais i nos tin ku kuida e sentido di seguridat i nos tambe tin un responsabilidat pa kuida nos bishitantenan na momentu ku nan ta kinan. Un di aspektonan ku si nos ta pensa ku mester tene den konsiderashon ta ku nos mester abilitá e aktividat aki pero e mester ta den un espasio sigur. Kisas mester delineá sierto rutanan, mester krea un zona speshal den kual ku e aktividat aki si ta permití. Esakinan ta pensamentunan ku mester bai wòrdu desaroyá. Pero si lokual ku den lianan grandi den momentunan aki ta un di e preokupashonnan. Unu, e ta kousa molèster na nos komunidat, e ta kousa molèster den tráfiko pa nos propio hendenan, pero e ta presentá un rísiko tambe pa bida di hende, bida di nos bishitantenan i nos tin ku evitá mas insidente. E pa es motibu nos ta sostené kolega Minister Dowers tambe den su akshonnan ku e ta tumando i mas ku klaro ku un perspektiva ku lo bai garantisá si ku mester bin un plan i un maneho i un vishon kon e aktividat aki por sosodé den e kuadronan di seguridat, kisas den zonanan speshal, kisas di un manera organisá pa tòg garantisá ku e invershonistanan ku hasi nan invershon no pèrdè esaki, pero tambe garantisá ku e kalidat di eksperiensia aki ta keda unu sigur. Pero den e kaso aki pa nos prioridat ta garantisá ku e sentido di seguridat na Aruba ta keda salbaguardiá.